Apple. Apple. Baby. Apple. Station ase hoile bi eneka brutally eneka tai ke harm kora tu takhan ke bi kun pora law hath te lobole dise, itu Naga public janibole mon ase. Moikhan ahi kene yate Assam Nagaland jhagra kuri kene escalate kuribole nohoile bi beya kuri dibole laga intention te kora nohoi. Jodi tai kiba criminal conspiracy ase, itu Hongtong Koina, to tai takhan ke ki request korise apni? Apni pora moi nohoi, nohoile bi keneka request korise? Koise, "Eku nohoi," koise, moi to tai ene mari. Mari dise? Oh, ene mari. So guys, aji bi ekta video loi kena ase. Aji la video toh hoile moi yate Tizit aro Assam border te punchi kena ase. To etu la opor te moi olop apni khan te update kuribole ahi kena ase. To yate punchi kena ase. Etia yate ki ki hoi ase etu moi bhal para dikhai dibo. Aro jua kali huni ase pathor bishi marise na. Etu la opor te moi short te dikhabole ahi kena ase. To etu la information toh moi bi eman detail toh kobo napare. Aro Hornbill TV khan tahan para toh ekdam detail koi kena ase. Tahan la opor te apni khan tate eman detail janibo mon ase koile toh Hornbill TV la ke jai kena apni khan check kuribo pare. To etia moi yate gate te punchi kena ase. To short te moi olop update kuri dibo. To apni khan skip nahoi last tak sai dibi. Assam pura bon hoina ase sabi. Dukan ekta bi khula nai de. Pura bon ase. Aro etu tu hoile jua kali rati la ase de, etu Assam side, Assam side ase etu. Sabi. Etia major te public khan tu berabo pari ase de. Aro pathor bi sabi. Jua kali la ama Nagaland side pra phela khan. Sabi. Sob Assam manu olai na ase. Pathor khan ase de etu. Etu Nagaland ase, sabi. Etu ase jua kali rati la pathor mara la khan sabi. Pura rasta full hoina ase. Sabi. Etu pathor toh dikhi na. Sabi. Etu la uthai uthai na marise. Sob jaga te pathor pathor.